Awe tabata nos prome celebracion, cu tabata Dia di Betico, cu nos tur sa cu Betico su celebracion ta dia 25, pero en bista cu nos tin nos Dia Nacional cu biblioteca lo ta cera, mi a tuma e decision di haci un actividad chikito pa e muchanan awe, dia 23, y mañan dia 24 no, no, lo nos tin uno tambe, un actividad na San Nicolas. E scolnan cu mayoria biaha ta participa ta scolnan Traimerdia y hopi di nan ta scolnan priva cu ta doet mee cu e actividadnan di nos aki na Biblioteca Nacional. Danki Dios, nos tabata tin basta mucha, nos tin, mi ta calcula, nos tabata tin awe alrededor di 60 mucha y e ta un actividad hopi exitoso. Nos tabata tin awe tardi un invitado especial cu ta Joe Coleman. Ken Joe Coleman ta? Joe Coleman ta un persona cu di chikito tabata cerca di Betico. Anto pa pesey mi a decidi di invit'e pa e bin conta historia di Betico, con Betico a cuminsa, ki scol Betico a bay tempo cu e tata mucha y kico tawata e hobbynan di Betico tempo cu e tawata mucha. Pasobra mi ta kere cu Joe Coleman ta un persona cu sa precies kico tawata e bida di Betico te cu dia cu Betico a fayece. Anto e tata nos invitado, tambe nos tawata tin Stephanie Quant, cu ta reina infantil di Dande, y nos tawata tin actividad na manera nos a haci pregunta, nan a gana un buki y e actividad ta bay super leuk. Mi tin cu bisa cu e muchanan ta super. Mi no a verwacht cu un peuterschool asina, muchanan asina chikito y nan sa e historia di Betico. Mi ta bisa cu e ta algo, pa mi e ta algo mas emocionante mes, pasobra ami mes ta un di nan cu tempo cu mi tata chikito mi tambe a convivi hopi cu Betico y mirando con e muchanan cu ta prepara pa e actividad di awe tardi, mi tin cu duna un pluimpje hopi grandi na scol na Traimerdia. Na prome lugar, en principio, e cultura. Biblioteca Nacional ta para tras di cultura di Aruba y en principio ami tambe ta gusta e cultura di Aruba y tanten cu mi ta na bida mi ta kere lo mi sigui, si mi ta traha na Biblioteca Nacional, lo mi sigui traha pa mi cultura. Y tambe di antemano mi tata kier yama un danki pasobra sin e ayudo di nan nos no tata por haci esaki ni tampoco esun na San Nicolas cu ta e comision celebracion Dia Nacional. Tambe mi kier duna nan un danki pasobra coopera hunto cu nos, cu Biblioteca Nacional, nos tin nos actividad nan cultural cu ta awe 23 y mañan 24 na biblioteca na San Nicolas.